Hello sanam ko, welcome back to our channel and I hope sanam ape ko bugi nono bindas rans rege pe taiyu. To en sat re tising nama special ando mindo video pa tingla darom en butene ainge Mohendro Barai. Ondo jauge chilike vlog video hura re bu nepel napam taikina, tising do en likan hura te do juka sangin no re mina bue, tising do juka samajik chaleki kono hanal likan video pa teng ila darom butene sanam ape ko. To nen video ayobe ayar te ape ko tare huring no jagar marsal ti sanang tana. Nen video do bayo tana kebolo entertainment purpose re, okoya mone re duku huju lika do kage. Mar endo tising e chalaki kono hanal video ko ka bilom kate tising video do bu start uter liye. Mar endo tising e kono hanal riya tilla eme ayar te ape ko med samanang re 5 kimba 10 second riya challenging time bu rikeya, bas en timetable ayar tege hanal do bu ome lika bu chestaya. Ondo jodio kabu em dai tene endo en timetable bad en kono riya hanal do bu omiya. Endo tising e first kono do huba jana chi abu e Ho jati riya upurum do china. Bhasa chi dhoti lije chi abu e uwa duer. क्या? क्या बोला तूने? नहीं, पहले क्या बोला? चल। Mar endo mon re asain rikeya, nen kono riya hanal do challenging timetable ayar tege bu omiya. Mar endo next, 2 number, daga duler lo topolakan sagai sutem kolo te jupurawakan chalaki kono ape amet samnang re pese ti sanang tana. To en chalaki kono do huba jana, Diku kolo duler sagai topol re okoy bu ayar akana, kuwa hon ko chi kui hon ko. Bas nen chalaki kono riya hanalo ge, uru tene 100% bu omiya mente. I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can keep talking, you think you're fucking better, see. Mar endo tabu next third number double meaning funny interview question ke sath ape ko amet samnang re huju ti hinam tana. To en double meaning funny interview question do huba tana. Inka chikana mina abu e japa re chi horoboro tan adere re do ka bolua, ina do jopot senger sidele re do suwe te bolua. क्या बोला तूने? Bas, asai tana ninaw ge nen challenging timetable ayar te 100% nen riya hanal bu omiya. Mar endo tabu ko kono riya hanal ome ayar te ape ko tare huring oñ ardas e, chi okoy okoy ko nen abu e channel kabu subscribe te e, endo anja te anja channel bu subscribe no ta, ondo jodi video ko ape nel kate chi question, funny question ko ayum kate rasa ga pisir geliya, endo video ko bu like no ta. Bas, 1 ina te 2 number riya question ukuna taikina, en riya hanal do ape ko lagi tai utene, ondo third number question riya answer do huba jana sui sutam. Mar endo tabu ando mindo 4 number chalaki kono ke sath ape ko amet samnang re huju ti sanang tana. So en chalaki kono do huba jana inka mindo chikana mina abu tare chi ayar pa tege senoa ondo ina do chana te do ka huju ruwe. Asayan tabu nen kono riya hanalo ge nen challenging timetable ayar te 100% bu omiya. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put 'em on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. 4 number chalaki kono riya hanal do ina ge tana chi ayar pa tege senoa ondo chana pa te do ka ruwe. Ina do huba tana abu e umar, chi abu boyos, chi abu e age. Bas, 4 number riya hanal tilla do ina ge tana. Mar endo tabu ando mindo 5 number proper Ho kahani lo te jupurawakan chalaki kono ke sath ape ko lo napam ti sanang tana. Bas en chalaki kono do huba tana, baro Ho kin inka mina kine mindo gandro kin dube, mendo akin akin kakin juputide. Bas inkin do kin okoy tana chi mindo gandro kin dub re kakin juputide. Asa tayutene ape ko sure niya challenging timetable ayarte nenri hanal pe umiya. Mar endo tabu 5 number chalaki kono riya hanal ape kowa med samnang re pese tiya sanang tana. Bas en chalaki kono riya hanal do huba tana ji abu Urid rin midte re mina mendo ka jukuti do. Ondo oge answer do mina abu med bariye. Bas abu mindo face bite re mina, akin akin apos te kakin jukuti tai. Bas aña answer do 5 number riya do niya ge taikina. Mar endo tabu ando mindo 6 number behtarin dimag kharab wala chalaki kono ape kowa med samnang re pese tiya sanang tana. Bas en chalaki kono do huba jana, okon bati bo eke re disum marsal jaken nube rina. Asa tayutene nen kono riya hanalo ge nen challenging time ayar tege bu omiya. Shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up. Mar endo tabu 6 number riya hanal do etoy tiya chirgele tiya likan hanal ge tana. To 6 number chalaki kono riya hanal do ina ge tana ji abu homo riya nen med power jodi mise bu rapid kida kabu med ruweya, ende do ina ge tana, en bati ge bu off kere singi marsal jaket nube rina. Bas aña idea hisab te do nina ge 6 number riya hanal do taikina. Mar endo tabu ando mindo 7 number ho kahani lo te jupadaw akan chalaki kono ape kowa med samnang re pese tiya sanang tana. Endo en chalaki kono do huba jana, siyue bu mindo nayel te ondo ata gomiya bu bari ata gom te. To asa tayutene nen chalaki kono riya hanalo ge nen challenging timetable ayar te bu omiya. Till I'm fucking buried in my grave, 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put 'em on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck. Now they looking nervous. Mar endo tabu 7 number chalaki kono riya hanal do apeya med samnang re sonja agu tiya sanang tana. 7 number chalaki kono riya hanal do ina ge tana ji karka dena bu, ukuna karka dena bu mindo te ondo bu chata ker do bu husi dena, bas ina ge 7 number riya hanal do taikina. Mar endo tabu last 8 number behtarin ondo fantastic chalaki kono ke sath ape kolo napam tiya sanang tana, ondo en chalaki kono do huba tana. Cheez do apna tana. Apan do kom ge bu use iya, ondo aspas ren ita ho ko do jada ko use iya. Endo en abue saman do china tana actually? Asa tayutene ape niya ge nen challenging timetable ayar tege nen riya hanal do pe omiya. Eternity for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad, you need some therapy. Mar endo tabu last 8 number chalaki kono riya hanal do tisinge video re do kabu mention iya. Nen chalaki kono riya hanal do gapa video re bu aguye. To asa tayutene tabu nen chalaki kono ko ayum kete ape sure pe rasa kanuwa. Ondo asa tayutene ape sure nen riya hanal ko 100% pe omiya. Ondo ho, okoy okoy ko ge nen kono riya hanal jodi kabu om daitene, chalo bhai, channel ko bu subscribe nota. Ondo okoy okoy ko nen chalaki kono video nel kate rasa ge pe chirgel kida, video ko bu like nota. To neleka ge gapa video kore bu nepel napama, nama nama chalaki kono ke sath ape kowa med samnang te bu huju betana. To tisinge video do ninta re ge bu end ta, gapa video kore bu nepel napama. To muche re ando mise añ pate sibil juhar.